Witajcie kochani, a dzisiaj widzimy się w becie Ghost Recon Online, mała odskocznia od naszego Future Soldiere. I zobaczymy, o co tak właściwie chodzi z tą darmową produkcją, która póki co znajduje się w fazie wersji beta. Wszystko co darmowe jest dobre, tak więc nie narzekamy. Tylko właśnie, czy będzie... Póki co gra sprawia wrażenie optymalizacyjnego kloca. Działa źle. Działa gorzej niż Ghost Recon Future Soldier. O, nawet mnie informują bardzo ładnie, gdzie zostałem trafiony. Bardzo szczytne. 500 000 różnych statystyk, żebyśmy się poczuli ważni. Zajebiście ważni, mocni. Dobra. Ojej. Możemy jumpować, możemy możemy tego, tam. Możemy sobie trochę grę zgłośnić. O. Dobra. Gra ma aż dwie opcje graficzne, rozdziałka i ogólna jakość grafiki. Bardzo dużo. Świetne opcje kustomizacji, iście pecetowe. Nie wiem o co chodzi z tym, że jestem łączony jakąś nicią wicią z moimi towarzyszami. Dobra. Wow. Nie podoba mi się to, że mam przez cały czas coś a la hitmarker na ekranie. I to, że gościu przycelowuje od razu do oka. Aha, nie, można się wychylić normalnie. Okay. Moja wina. Dobra. O, mamy nawet pasek zdrowia, jak ze starych, dobrych czasów. What the hell? Jakiś Troszeczkę mi to przypomina pewną mapę w metrze. Wam nie? Oczywiście nie zarzucam tu jakiegoś plagiatu. Ale wyraźną inspirację jak najbardziej. Aż, dobra, dobra. Może jakby się wgrać, to się zacznie podobać. Nie wiem czemu słyszę pyknięcia, ale jakbym klikał coś myszką, ale dobra. Ale nasz wojok szybko biegł. Bardzo nie. Chyba zostanę przy Future Soldier jednak. Ale darmowa. Nie wymagajmy. Komuś się zebrało na wiercenie o 11:30 w południe. Ostatnio ktoś u mnie odpalił piłę mechaniczną o 2:00 w nocy. Ja zabiłem. Jej, wszędzie są te takie, wiecie, te plastry miodu, cybernetyczne nitki, punkty. Żeśmy się cały czas czuli zajebiście ważni. Zleksza dziwny feeling broni, a może to tylko ja jestem dziwny.
Kurde, tam jest gościu za biurkiem, jak wyjdę to po mnie. I to nie jeden. No chodź, chodź. Nie bój się. Nie strasz mnie, bo ja i tak się nie wychylę. Mam przesrane. Zabiłem! Sam nasi to nie ma tragedii. A! Cholera. Ale już zaczynam tak powoli coś tutaj ogarniać, bo to oczywiście mój, jak w większości gier, pierwszy kontakt przeżywamy wszystko razem, moje niepowodzenia, w głównej mierze niepowodzenia, ale okej. Gra nie jest jakoś szczególnie obrzydliwa graficznie, jak na free to play. Nie jest też 8 cudem świata. Ale no. Przymykamy oko. Nie jesteśmy aż tak łasi na oprawę graficzną. Chociaż wiecie jak to jest, kiedy mamy pod ręką Future Soldier, to ciężko jest potem opuścić standardy sobie. Gościu, tam masz faceta. Chyba. No nie. A! Może i nie. Ja pierniczę, to nawet... O! Fuck! Jest. Dobra. To nawet odlicza czas do tego, kiedy z biegu możemy przejść do przycelowania. What? Dawaj. A, cholera! Ale gościu dostał 100% mówicie, że ma tego. Grubymi nićmi szyte, powiadam wam. Feeling broni z Leksza dziwny. Trochę wolno biegają. Przydałoby się to, wiecie, Future Soldierowa. Tam to zapylają chłopaki. Ale jest tak dość taktycznie. Metodycznie. Ja pieprzę, jak to rozpylo. No dobra. Ojej, asysta. Jeps. Ładnie poszło. Przejmujemy punkt, jak w Battlefieldzie. A, cholera no. Z tyłu macie gościa, ja pierniczę, ale im wejdzie. Dobra. Już się zaczyna coś tak... Nawet nie jestem ostatni, coś się zaczyna klarować powoli. Z tego wszystkiego.
Dobra, idziemy na D, idziemy na D. Jak dojdziemy? Aaaa, snajpa. No dobra. Weyrick. Nie ma tragedii, jak na free to play to można pograć, można pograć. Co to było? Kogoś ostrzelić to jest trochę loteria. Dobra. Nawet nam wyświetlałem statystyki, jaką mamy celność i odrzut, kiedy jesteśmy w takiej pozycji, przy osłonie. No, ciekawe. Cholera no, nie walą jednego strzała, ja padam. Niesprawiedliwe. Levelowania broni, znowu dodatki, srodatki, ja pierniczę. No dobra. Ale mogliby trochę szybciej biegać. Jest w tym coś dziwnego. Jakby jeszcze nie to skupienie ognia, ale wieczny ten hit marker, to już by było nieźle. Fuck! Helmet, najważniejszy. Ile jeszcze? Półtorej minuty, ponad. Dobra. Dawaj, dawaj. O! Jaki kolega skoczny. What the fuck? Ci snajperzy. Właściwie może snajper tu jest jedyna racjonalna broń.
Aha. Sobie kupisz granaty i ci się skończą, to sobie potem musisz kupić następne. To nie jest tak, że ty startujesz i masz granaty. No cóż. 10 sekund, te. Dobra, to już nawet nie idę do boju. Aha, overtime, ale... Można ściągać? Wow, można zrobić Dolphin Dive'a nawet. No niefortunnie się pan wychylił trochę. Fuck. Coś tak czułem, że lepiej nie przebiegać. Prosto w serce. Jak to jest? Mamy 2 punkty, oni mają 1? Nie. Tak. Na. This is just heavy firefight. Uh-oh. Fucking sniper. A, zginąłem, ale też zabiłem. Dobra. Jak się plasujemy? No. Na pierwszy raz. To nie jestem ostatni, brakło tylko 50 punktów do tego wyżej. Nie ma źle. Nie ma tragedii, o. Jest źle, ale nie beznadziejnie. A zobaczymy jak tam podsumowanie naszych wojaży. Dostaliśmy tu jakieś te w ogóle. Jakieś bodaj odznaczonka. A tu już lecimy następną od razu. Panowie, to ja podziękuję. Przynajmniej póki co. Tak więc to była właśnie Open Beta, od której można ściągać od wczoraj Ghost Recona Online. Tak się owa produkcja prezentuje. Jeżeli ktoś nie ma obecnie czego w tym naszym drogim sezonie ogórkowym do ogarnięcia, to jak najbardziej można się tym zainteresować. A tymczasem na razie.